Hola, ¿qué tal mi gente? Hoy les traigo este video especialmente para explicarles cómo quitar el volumen de sus videos en la aplicación de InShot. Hoy para empezar vamos a grabar. Tantito nos metemos en la cámara. Yo pues la verdad tengo dice dos cámaras, no. En la que quieran. Las dos son muy útiles para grabar. Me voy a meter donde dice camarita, video. Ok, le ponemos en pausa. Y una vez que le ponemos en pausa, nos metemos a InShot en nuestra aplicación de InShot. Bien, así como ven, yo tengo dos borradores que la verdad los voy a borrar definitivamente. Vamos al video que sacamos ahorita mismo. Le ponemos en palomita. Y si se dan cuenta, tiene volumen el video que le grabamos. Y grabo. ¿Esto para qué es? Nada más para que vean que me funciona o sirve para ahorita poderle quitar el video, más que nada. Bueno, así como ya vieron, tiene volumen. Pues como les había dicho, tiene volumen el video. He visto en algunos videos que presionan ahora sí el video, y según te muestra diferentes opciones en la cual puedes quitar el volumen. Bueno, eso no lo voy a negar. Posiblemente es porque no todos los celulares son el mismo diseño, la misma capacidad. No lo voy a negar porque son diferentes, como le acabé de decir, diferentes celulares, diferentes Play Store, diferentes funciones en las cuales permiten a los usuarios que puedan ejecutar las aplicaciones adecuadamente. Y pues a mí, si se dan cuenta, a mí me parece así. Al seleccionarlo, lo único que voy a hacer es recorrer. Si se dan cuenta, tenemos donde dice lona, está ahí en donde dice para YouTube, le ponemos palomita. Una vez buscamos donde diga volumen, pero primero seleccionamos esta o no la seleccionamos, no hay problema, no se pierde ninguna de las dos formas que hagamos. ¿Por qué? Porque bueno, en mi celular, como no es del bueno, en pocas palabras, pues a mí sí me da la opción de quitar el volumen sin seleccionar o seleccionar, no hay problema. Bueno, si se dan cuenta, tenemos lona, música, activa, texto, filtro, pip, corte previo, dividirse, borrar, fondo, velocidad, cortar, volumen, sustituir, duplicar, inverso, girar, voltear y congelación. Aquí le vamos a seleccionar donde dice volumen. Si se dan cuenta, es el volumen del video. Aquí le vamos a poner a 0, o como ustedes vean, lo pueden poner poquito, lo pueden ir poniendo de acuerdo a como ustedes
lo lleguen a ejecutar o ampliar en otros videos que ustedes quieran llevar a cabo, más que nada. Pero como yo ahorita es una pequeña demostración, pues lo único que voy a hacer es ponerlo a cero. Si se dieron cuenta, donde dice volumen se puso, en donde no quiero volumen se puso una rayita. Y te da la opción de extraer audio, pero pues la verdad no lo quiero extraer, nada de eso. Simplemente le doy palomita y si se dan cuenta lo pongo en producir. ¿Y qué pasó? Como se dieron cuenta, ya no hay audio. O sea, ya no hay ruidos, ya no hay nada. Eso sería, pues sería todo, mi gente. Espero sobre todo que les haya pues gustado este tutorial y espero que les pueda servir en los próximos videos que ustedes lleguen a ejecutar, más que nada. Así como lo ven, esperemos, bueno, espero más que nada que sea de su agrado. Y perdón si me equivoqué, pero sobre todo espero que les haya gustado este tutorial y me gustaría que se suscribieran a mi canal para que estuvieran al pendiente de los próximos videos que estaría o estaré subiendo aproximadamente. Gracias por su visita y pues gracias por su like. Que tengan bonito día, bonita tarde o bonita noche.